Bore da, a croeso cynnes iawn unwaith eto i'n amser ni o weddio ac addoli gyda'n gilydd yma yn y shed gweddi yn Tŷ'n yr Ardd yn Edern. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Dwi'n wir obeithio bod chi'n saff ac yn iach, a does na ddim byd ofnadwy ddim yn dod i le i chi wthnos yma. Efallai da chi'n teimlo bod wedi bod yn wthnos anodd a bod chi'n falch o cyrraedd i diwedd hi. Da chi ddim yn yr unig un. Da chi ddim ar ben eich hun, bod da chi falle ar ben eich hun adra. Mae yna rhwydwaith o weddi yn lledaenu drwy'r wlad a drwy'r byd yn ein cynnal ni ac yn dal ni fyny. Ac wrth feddwl amdan hynny, mae'r amser yma rwan wedi dod i ni ddim roed i un ochr beth sydd yn ein poeni ni, neu am beth da ni'n galaru neu'n gofidio, fel fasa nhw ddim o bwys, ond yn hytrach i ddod â nhw at traed yr Iesu. A gofyn iddo fo cymryd ein baich ar ei ysgwydda o am y gyfnod yma. A dwi wedi bod yn meddwl lot amdan traed yr Iesu yn ddiweddar. Y traed bach, dwi'n siŵr, nath ei fam ei gusanu a'i mwytho pan oedd o'n blentyn. Y traed nath rhedag o gwmpas y pentra pan oedd o'n tyfu fyny fel plentyn ifanc. Y traed a gerddodd milltiroedd gyda'i ffrindiau a'i disgyblion yn llychlyd ac yn llwglyd weithiau hefyd. Y traed a benliniodd i lawr i weddio yn yr ardd cyn y Pasg. Y traed yna sefyll o flaen Pilate pan gafodd ei gyhuddo. Y traed a gafodd ei bendithio gan Mair Magdalene ac olew. Y traed gafodd ei groeshoelio ar y pren. Y traed nath gerdded ar y môr ac esgyn i'r nefoedd ar ôl yr atgyfodiad. A'r traed wedyn nath ymuno gyda'i ffrindiau ar y ffordd i Emmaus, fel oeddwn ni'n clywed mewn chydig. Traed a gweithiodd mor galed dros y byd. A rŵan, da ni yn cael ein galw i fod yn draed iddo fo hefyd. Falle da ni ddim yn gallu cerdded ymhell ar hyn o bryd, ond da ni dal yn gallu penlinio i lawr a gweddio. So felly gad ni wneud hynny. Gad ni distewi a llonyddu. Falle goleuo ganwyll. Beth bynnag sydd yn helpu chi i droi yn fewnol. Gadewch ni jyst gymryd eiliad i gwneud hynny. Rydyn yn galw ar yr ysbryd glân a fydd yn siarad gyda ni ac yn gwrando arnom ni wrth ni addoli, darllen a gweddio. Byddwn ni'n dilyn y taflen yma sydd wedi cael ei baratoi gan yr esgobaeth. A da ni'n cwrdd yma bore yma gyda'n gilydd yn enw'r Tad a'r Mab a'r ysbryd glân. Amen. Crist ddoe a heddiw, y dechrau a'r diwedd, Alpha ac Omega. Ef buai bob amser a phob oes. Iddo ef y borgygoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, alleluia. Da ni'n dŵad rwan at ein gweithred o edifeirwch, ond cyn i ni ddeud hynny, dwi am ddarllen ychydig o lyfr y proffwyd Sepharea, y drydydd bennod. Cân ferch Sion, gwaeddan uchel o Israel. Llawen ha a gorfoledda a'r holl galon ferch Jerusalem. Trodd yr arglwydd y gos boddi wrthyt a symud dy lynion. Y mae brenin Israel yr arglwydd yn dy ganol, ac nid ofni ddrwg mwyach. Y dydd hwnnw dywedir wrth Jerusalem, nac ofna Sion, ac na lysa dy ddwylo. Y mae'r arglwydd y ddiw yn dy ganol, yn rhyfelwr i ddweithredu. Fe orfeleddan llawan ynot, a ddadnewyddu yn ei gariad. Llawen ycha ynot a chan, fel ar ddydd gwyl. Symudaf aflwydd ymaith oddi wrthyt, rhag bod i ti gwylydd o'i blegyd. Wela fi'n talu'r pwyth i thrymwyr yn yr amser hwnnw. Gwaredaf y rhai cloff, a chasglaf y rhai gwasgaredig.
a rhof iddynt glod ac enw yn holl dir ei gwarth. Y pryd hwnnw, pan fydd yn amser i'ch casglu, mi ddof a chwi adref. Oherwydd rhof i chwi glod ac enw ymhlith holl bobloedd y ddeiar. Pan adferaf eich llwyddiant yn eich glwydd, medd yr arglwydd. Edrychwn yn awr yn ôl dros y dyddiad dwytha, a gofyn i Dduw agor ein llygaid a'n colonnau un pechaduriaid. Trwy garha wrthym o Dduw, rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dy roi i ni dy iechadwriaeth. Bydded i Dduw ein tad faddau i ni a'n gwaradyddi wrth ein holl bechodau, a rodd i ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Da ni'n troi rwan at air yr arglwydd yn yr ysgrythurau. A darlluniad gyntaf yn dod o lyfr Actau. Yr ail benod yn cychwyn ar 40 adnod. Araith Pedr ar y Pentecost. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd ei lais a'i hanerch. Chwi ddewon a thrigolion Jerusalem oll. Bydded hyn yn hysbys i chwi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Felly gwybydded holl du Israel yn sicr bod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn, a groes hwyliasoch chwi. Pan glywsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth aw nawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edi farhewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhof, oherwydd i chwi y mae'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog. Dihangwch rhag y genhedlaeth wirgam hon. Felly bedyddwyd y rhai a derbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Roeddent yn ddyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Gwrandewch ar ei hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd, obaith bywiol. Trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Amen. Gwrandewch ar Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Luc. Cerdded i Emmaus. Yn awr, yr un dydd, yr oedd 2 ohonynt ar ei ffordd i bentref, oddeutu 1 kilometr ar 10 o Jerusalem, o'r enw Emmaus. Roeddent yn ymddiddan ei gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. Meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Safasant hwy, a'i digalondid yn ei hwynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas, rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno. Y ddyddiau diwethaf hyn. Pa bethau, meddai wrthynt. Atabesant hwythau. Y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, dyn oedd yn broffwyd nerthol ei weithredoedd a'i eiriau yng ngwydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriaid ac aelodau ein cyngor ef i'w ddefrydu i farwolaeth, ac fe'i croes holiasant. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid, ond at hyn oll, heddiw i'r 3ydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syrfdanwyd gan rai gwragedd o'n plith, eithant yn y bora bach at y bedd, a methasant cael ei gorff.
ond dychwelasant gan deuru ei bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod yr rheini'n dweud ei fod ef yn fyw. Aeth rhai yn cwmni allan at y bedd a'i gael yn union fel y dwedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddi-ddeall ydych ac mor araf yw eich colonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia dioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan dechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nesau at y pentref yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno i fod yn mynd ymhellach, ond meddant wrtho, gan bwyso arno. Aros gyda ni, oherwydd y mae hi'n nosi, a'r dydd yn ddirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri, a'i roi iddynt. A gorwyd ei llygaid hwy, ac adnabiasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd ein colonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd, pan oedd yn egluro'r ysgrythurau i ni. Codasant ar unwaith, a dychwelyd i Jerusalem. Cawsant yr 11 o'i dilynwyr wedi ymgennill ynghyd, ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi gyfodi, ac wedi ymddangos i Simon. Adroddasant hwythau yr hanes am ei taith, ac fel roeddent wedi adnabod ef, ar doriad y bara. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol. Trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Dwi eisiau i ni meddwl gyda'n gilydd rwan dros yr hyn yr ydym wedi clywed bore yma. Dwi eisiau gwneud mwy o myfyrdod na pregath bore yma. Dwi'n teimlo fod angen falle fwy o annog na pregethu bore yma. So mae'r hanes yma o cerdded tuag at y Meos yn ddrama, yn dydi. Dach chi'n gallu dychmygu fo fatha sgript mewn ffilm. Cymwch eiliad wan, i roi eich hun yn y stori yma. Rhowch eich hun ar y ffordd. Dychmygwch sut fysa chi'n teimlo. Efalla, ar hyn o bryd, ydy o ddim yn rhy anodd i ddychmygu sut oedd y disgyblion yma yn teimlo. Oedden nhw wedi cael siom enfawr. Roedd ei byd wedi trawsnewid dros nos. Roedden nhw'n galaru. Roedd na tristwch mawr yn eu colonnau. Roedd eu holl gobeithio nhw wedi chwalu. Roedd na dryswch amdan y newyddion oedden nhw wedi clywed gan y gwragedd. Ac oedden nhw'n trio i wneud sens o bob dim oedd wedi digwydd iddyn nhw. Ydych chi'n teimlo rhywbeth tebyg ar hyn o bryd? Mae ein teimladau ni dros y cyfnod yma wedi bod yn mynd i fyny i lawr fath o rollercoaster. Ac i'r disgyblion yma, mae yna rhywbeth tebyg wedi bod yn mynd ymlaen hefyd. Ac rwan, maen nhw jyst yn trio dod i ddygymod a pethau, ac oedden nhw'n trafod wrth gerdded. Gwrandewch ar y 4 brawddeg yma, yn gyntaf. Ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei gnabod ef. Mae hwn yn achosi chydig bach o benbleth gan be oedden nhw'n cael ei rhwystro rhag ei adnabod. Tybed oedd yr Iesu ei hun yn ei rhwystro nhw, ond i ba pwrpas. Tybed oedden nhw yn rhwystro ei hunain, yn methu gweld yn glir oherwydd yr holl teimladau oedden nhw yn teimlo. Y sioc oedden nhw yn profi, y trauma oedden nhw wedi bod drwyddo fo.
Pwy sa'n disgwyl gweld yr Iesu yn cerdded ar hyd y llwybr efo nhw? Amhosib o beth. Yn ail, gwrandewch ar hwn. Mor ddi-deall ydych chi, mor araf yw eich colonnau i gredu'r cwbl. Mae nhw'n swnio fod yr Iesu yn eu cyrryddu nhw am bod nhw methu gweld pwy oedd o a deall beth wedi digwydd. Ydy o'n teimlo braidd yn anheg i bod o'n cyrryddu nhw ar y fath amser. Ond eto, mae cerydd yn dod oherwydd cariad yn yr achos yma. Ddo wedi colli chydig bach o amynedd efo nhw yn siŵr, achos ar hyd yr amser doedd neb cweit yn ei ddeall. O hyd oedd yna rhywbeth yn ei hatal nhw rhag gweld y gwirionedd. Mae cerydd yn gallu teimlo yn reit poenus, ond eto mae o ein da ni, ein daioni ni. Ond oedd o'n deud bod eu colonna nhw yn araf. Nid i bod nhw'n gallu methu gweld efo'u llygyd, ond bod eu colonna nhw ddim yn gweld. Meddyliwch amdan hynna am eiliad. Ar ôl iddyn nhw cyrraedd adra, ac i'r Iesu eistedd lawr wrth y bwrdd, a torri'r bara, a gorwyd ei llygaid hwy. Beth sydd yn achosi ni i cael agor ein llygaid? Dydyn ni ddim yn gallu dod at ein gilydd ar hyn o bryd yn y torri y bara. Ond mae yna fara arall yn does, mae'r arglwydd yn ei bwydo ni gyda bara y gair. Ac fel hyn yn dod at ein gilydd, i torri'r bara ac i bwydo ein ysbrydion, dydyn ni'n gallu cael ein bwydo ac ein nerthu. A dyna be oedd y disgyblion yna'n wneud ar y ffordd, wrth i'r Iesu cerdded gyda nhw, ond agor yr ysgrythurau, agor y gair. Ac yna wrth y bwrdd, cafodd ei llygaid ei agor. Beth sydd yn mynd i helpu ni i agor ei llygaid ni, i gweld pethau o'r newydd, i gweld pethau yn wahanol i sut maen nhw'n edrych ar yr wyneb. Ac yn bedwerydd, dyma'r disgyblion yn troi at ei gilydd ac yn dweud, onid oedd ein colonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni. Ar ôl i'w llygyd cael agor, nath nhw sylwi ar sut oedd nhw wedi teimlo. Oedd eu colonna nhw ar dan wrth i'r Iesu trafod gyda nhw. Ond oedd nhw ddim wedi ymddiried yn y teimlad yna. Doedden nhw ddim wedi gwrando ar eu colonnau, achos oedden nhw'n dal yn trio gweld dim ond efo'u llygyd, ac oedden nhw'n methu coelio be oedden nhw'n gweld. Ystyriwch rwan am eiliad, beth sydd yn bwysicach i chi wrth trio gweld y gwirionedd? Eich llygaid neu eich colonna? Beth sydd yn rhwystro ni rhag gweld pethau o safbwynt gwahanol? Beth sy'n achosi ein dallineb ysbrydol? Tristwch falle? Trauma a sioc a pethau sydd yn digwydd ar hyn o byd? Amgylchiadau hollol annisgwyl? Galar ac ofn a pryder? Mae hyn i gyd yn achosi ni i peidio gweld pethau o safbwynt yr arglwydd. Ond mae yna obaith, achos fel mae'r stori yma yn ddangos i ni, mae'r Iesu yn ymuno â ni ar y daith, fel mae wedi gwneud erioed. Os da ni yn gofyn iddo fo egluro pethau i ni, mae o'n gwneud hynny. Rhaid i ni weithiau stopio trio dibynnu gormod ar ein llygaid a gwrando ar ein colonnau. Beth mae'r galon yn ei ddweud wrthyn ni amdano sefyllfa yma? Beth yw'r gwirionedd sy'n mynd ymlaen? Pa fyd newydd sydd yn cael ei eni ar hyn o bryd? Oedd y disgyblion yn credu bod bob dim drosodd,
bod marwolaeth wedi ennill, bod y byd wedi ennill. Oedden nhw ar fin dysgu bod yna rhywbeth wahanol yn mynd ymlaen. Roedd y colonna nhw wedi clywed, ond nath o cymryd amser i'w llygyd nhw cael ei agor hefyd. Gadewch chi jyst cymryd eiliad i ofyn i'r Iesu ymuno â ni ar daith. Gadewch i ni gofio be nath y bobl yn y dyrfa gofyn i'r disgyblion ar ôl i Pedr siarad. Y cwestiwn gyntaf nath nhw ofyn oedd, beth a wnawn ni gyfeillion? Edifar hewch, ac wedyn dyfal barhau yn dysgeidiaeth yr apostolion, ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Peidiwch ag ofni, ond trowch yn ôl at yr arglwydd. Dyfal barhau yn y dysgeidiaeth, darllen yr ysgrythurau, yn y gymdeithas ac yn y gweddiau. Trwy hyn, byddwn ni'n cael nerth i cario ymlaen ar y daith. Amen. Dwi wedi dod o hyd i darn o farddoniaeth, o'n i'n meddwl safon addas i ddarllen hi bore yma. Mae wedi cael ei addasu gan T. Glyn Thomas ac yn wreiddiol gan bardd o'r enw Toyohiko Kagawa. Nid oes gennyf ond un efengyl, sef yw honno, yr ail enir popeth drwy gariad. Cariad yn unig sy'n holl alluog. Cariad yn unig sy'n dragwyddol. Cariad a greodd y byd. Cariad sy'n ei gynnal. Cariad yw hanfod Duw. Y mae cariad yn egluro popeth. Cariad yw fy nghysegr sancteidiolaf i. Trwy gariad rwyf yn esgyn i'r uchelderau ac yn disgyn i'r dyfnderoedd. Y mae cariad yn treiddio trwy bopeth, a llygad rhyfeddol cariad mae Duw a dyn yn canfod ei gilydd. Mewn cariad fe dri llygad dyn yn llygad Duw. Mewn cariad y daw ddiwdod a dundod yn un. Gadewch i ni droi at yr arglwydd unwaith eto, rwan mewn gweddi. Ac i gychwyn, dwi'n mynd i darllen chydig o Salm 116. Rwyf yn caru'r arglwydd am iddo wrando, ar lef fy ngweddi, am iddo droi ei glust ataf y dydd y gwyddais arno. Yr oedd clymau angau wedi tynhau amdanaf, ac y fynnau sheol wedi fy nal, a minnau dioddef adfyd ac ing. Yna gelwais ar enw'r arglwydd, rwyf yn erfyn arglwydd, gwared fi. Gweddiwn ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un, wrth dystio i'r efengyl a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros ein hysgobion, archdiaconiaid, clerigion a cyrradion a diaconiaid, ar draws y byd, sy'n ceisio ffordd newydd o wasanaethu tra yn gwynebu ansicrwydd ei hunain. Cofiwn hefyd am ein brodyr y chwiorydd Mwslemaidd ar cychwyn ei mis sanctaidd o Ramadan, o dan ymgylchiadau heriol iawn, cydsafwn a hwy ar draws y byd, wrth iddynt ympryddio ymhell o'i teuluoedd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl boblwydd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd
yn y gwledydd hyn yn arbennig. Gweriniaeth Democratic y Congo, yr Yemen, Syria a Palestina. Gweddiwn am draws y byd i bobloedd a llywodraethau'r byd rhoi bob ymdrech i frwydro'r haint a'r tlodi sydd yn dwysau effaith y salwch yma. Ac i wneud yn siŵr bod bob ymdrech yn cael ei wneud lles ni gyd. Gweddiwn am doethineb yn ein arweinwyr. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Dros y claf a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hangenion, gan feddwl yn enwedig ar hyn o bryd amdan ein gwasanaeth iechyd, ein gofalwyr, ein glynhawyr, a pawb sydd yn gwneud yn siŵr bod ein cymdeithas yn parhau i redag, a pawb sydd yn peryglu bywydau eu hunain dros eraill. Gweddiwn am y rai henoed sydd yn cael ei ynysu ar ben eu hunain, a rhai sydd yn drysu ac yn ofni, a rhai sydd heb anwylid i fod efo nhw ar gwely angau. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion a phawb ac arwn, a'r wasgar ond gyda'n gilydd mewn cariad. Gweddiwn am bendith dros ein teuluoedd, dros ein bobl ifanc, sydd yn gwynebu amser ansicr iawn efo'i addysg, dros ein ysgolion a ar athrawon, sydd yn gweithio mor galed. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddion drostynt i drygaredd a nodded Duw, a gawn ni eiliad o ddistawrwydd rwan i chi weddio adra amdan eich anghenion eich hunain. Da trigarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac i orffen y gweddiau, rhan arall o Salm 116. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Dyrchafaf cwpan iachadwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. Talaf y addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei ffyddloniaid. O arglwydd, dy was yn wir wy fi, gwas o hil gweision, yr wyt wedi datod fy rhwymau. Rhof i ti offrwm diolch, a galw ar enw'r arglwydd. Talaf y addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl, yng nghyntedd ti'r arglwydd, yn dy ganol di o Jerusalem. Molwch yr arglwydd. A dwedwn gyda'n gilydd, gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau yw ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Da ni dod at diwadd ein gwasanaeth rwan a'n amser gyda'n gilydd. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Holl y lluog Dduw, am wneithos yn dy drigaredd mawr y disgyblion yn llawen o weld yr arglwydd atgyfodedig. Dyroi ni'r fath adnabyddiaeth o'i bresenoldeb,
fel y cawn ein hatgyfnerthu a'n cynnal gan ei fywyd atgyfodedig, a gwasanaethu'n barhaus mewn cyfiawnder a gwirionedd. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwedd ni rhag ddrwg, a'n dwy ni fywyd tragwyddol. Amen. Dwi eisiau darllen un ddarn o farddoniaeth arall hwn, fyddai ffindio fo. Mae o'n anhysbys, ond y teitl yw amser. Ceisiwch amser i feddwl. Dyma ffynhonnell pob gallu. Ceisiwch amser i chwarae. Dyma gyfrinach bod yn fythol ifanc. Ceisiwch amser i ddarllen. Dyma ffynhonnell doethineb. Ceisiwch amser i weddio. Dyma'r grym mwyaf ar y ddaear. Ceisiwch amser i garu a chael eich caru. Dyma'r rodd mwyaf Duw. Ceisiwch amser i fod yn gyfeillgar. Dyma lwybr llawenydd. Ceisiwch amser i chwerthin. Dyma gan yr enaid. Ceisiwch amser i roi. Dyma rydd fodlonrwydd. Ceisiwch amser i weithio. Dyma bris llwyddiant. Ceisiwch amser i fod yn garedig. Dyma'r allwedd i'r nefoedd. Felly, dyn ni'n troi yn ôl at ein gweithgaredda pob dydd, yn cario gyda ni ar hyn rydyn ni wedi dderbyn yn ei meddyliau ac yn ein colonnau. A bendithiad Duw, yr holl alluog Dduw, y Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân, i ni gyd yn yr amser yma a hyd byth. Amen. Diolch am ymuno gyda ni, pob bendith.